Cette nouvelle année va commencer et je la trouve pas terrible avec toutes ces agressions envers notre terre. Pas besoin d'aller en Amazonie, juste à côté de chez moi, à Ploufragan, un ancien aérogare de 120 hectares où la nature a repris ses droits. Plus de 37 ans que c'est libre pour la vie. Et les décideurs trouvent que c'est une friche qu'on doit raser et mettre du bitume. Sur mesopinions.com, j'ai créé une pétition Stop à la bétonisation excessive de nos territoires. Non au projet sur l'ancien aéroport de Saint-Brieuc situé aux Plaines Villes à Ploufragan. 40 931 signatures. Sur cette pétition, il y a eu 581 commentaires. En voici quelques-uns. Ne les bradez pas, ils sont d'une richesse insoupçonnée ou plutôt cachée. Pour l'instant, incomparable, reprenez vos terres en main. Josiane, eh bien, nous allons essayer d'arrêter de bétonner à tout va. Il y a assez de magasins, de grandes surfaces et autres parkings. Et laissons la nature reprendre ses droits. Nous n'arriverons sans doute à vivre sans les Lidl et autres grands hyper. Francine, ils ne pensent qu'à leur fric. Suzanne, pour la sauvegarde des espaces sans bétonnage, pour la sauvegarde des espèces qui ont nul besoin de béton. Alain, comment voulez-vous ne pas construire et bétonner dans un pays qui attire la terre entière? Mireille, comme vous aimez votre région et comme vous en parlez très bien, on a vraiment envie de venir voir ce coin. Mais il faut se demander pourquoi cette frénésie à construire. Tout mon soutien de votre lutte. Mireille, déconstruire la nature pour la remplacer par du béton. Telle est la nouvelle politique de certains élus qui montrent à nouveau leur incompétence. Rien que des mensonges de leur part, de ces élus. On se bat pour préserver la nature et eux la détruisent. Ils sont une honte pour la France. Aline, le béton ne se mange pas. Laissez les sols vivants. Véronique, contre la bétonisation excessive et pour un futur des possibles. Mireille, c'est un endroit calme et magnifique où la nature a repris le dessus. Stoppons ce projet qui va tout saccager. Nous avons besoin d'endroits comme ça. Pierre, déconstruire la nature pour la remplacer par du béton. Telle est la nouvelle politique de certains élus qui montrent à nouveau leur incompétence. Rien que des mensonges de la part de ces élus. On se bat pour préserver la nature et eux la détruisent. Ils sont une honte pour la France. Jacques, que les habitants donnent leur avis pour une fois. On nous en parle de la biodiversité et on continue à détruire la nature en bétonnant. De plus en plus, un peu partout en France. C'est inadmissible. On nous prend pour des imbéciles pendant que certains se font de l'argent en détruisant la nature. Jean-Jacques,
Laissez la terre tranquille. Que faut-il faire pour arrêter vos destructions? Écoutez-nous. Vous ne décidez plus au nom du peuple, alors que vous êtes élus pour faire cela, mais au nom de l'argent. Stop! Élodie, dans certains endroits, on replante des haies, des arbres, on aperçoit de l'utilité. Et d'autres, on bétonne. Marivonne, parce qu'il y a assez de magasins, genre grande surface ou moyenne surface dans le secteur. Il faut laisser des zones de nature pour que les animaux puissent vivre, les agriculteurs qui nourrissent les humains puissent travailler. Il faut arrêter de bétonner la planète. Pour Ploufragan, on n'a pas besoin de construire. Ce n'est pas à cet endroit qu'il faut le faire. Nadia, car je vis dans une ville voisine. Je souhaite que cet espace de vie soit conservé. Thierry, ras-de-bol de voir disparaître la nature au profit de promoteurs immobiliers. Patrice, ces choix débiles ne cessent de détruire la biodiversité et ces élus sont irresponsables. Jacques, pas de béton, la nature. Myriam, arrêtons de bétonner partout, préservons la biodiversité. Bernard, la seule chose qui importe est de faire le maximum de profit. C'est tout. L'humain est aussi stupide que cupide. Brigitte, stop à la bétonisation, aux grandes surfaces, à la suppression des haies, des arbres, actions qui sont responsables des inondations. Vincent, assez de béton, plus d'espace vert et de forêts totalement nécessaires à notre bien-être à tous. Gérard, bravo de lancer ce genre d'opposition de la destruction massive. Qui est à l'origine de ce projet? Combien de pots de vin ont été promis? À qui profite le crime? Le rêve? Je rêve comme vous d'un loto d'une France propre. Marie-Ange, moins de béton, moins d'inondations. Laissons vivre la nature. Véronique, pour la préservation de ce lieu magnifique et toute la faune qui y vit. Stop à l'invasion du béton. Je m'arrête là dans les commentaires. Ce sera pour un prochain film, la suite. N'ont-ils pas déboulé avec leur bulldozer? Finiront-ils par décimer ce bois qui m'est cher? Finiront-ils par me chasser, m'éloigner de mes terres? Finiront-ils par bitumer ce petit coin de paradis sur terre? J'ose penser qu'ils finiront par renoncer. J'ose penser que la raison va l'emporter. J'entends bien la logique, une logique économique, une région à développer, une machine à faire tourner. Des fast-food, des complexes, des hyper. Je suis en détail dans leurs affaires. Mais ma terre n'est pas à vendre. Finiront-ils par le comprendre? J'ose penser qu'ils finiront par renoncer. J'ose penser que la raison va l'emporter. Qu'ils aillent au diable s'ils touchent à mon bétail. Qu'ils aillent en enfer s'ils bitument ma terre.
s'ils touchent à mon bétail, qu'ils aillent en enfer, s'ils détruisent ma ferme. Et si demain sur nos terres, des cathédrales de verre, du bitume, du béton, on aura l'air un peu con, on ira ailleurs, oui, semer ailleurs, loin d'ici, et tant pis pour ceux qui vivent ailleurs, pour ceux qui vivent ailleurs. On va leur acheter leur terre, on a l'argent pour le faire. On va leur acheter leur terre, on a l'argent pour le faire. On va leur acheter leur terre, on a l'argent pour le faire. On va leur acheter leur terre, on a l'argent pour le faire. On va leur acheter leur terre, on a l'argent pour le faire.